Engka dua parellu ipakanjaki ibu bapa lao ri sesena to engkae melo tunaikangngi ibadah umrah, yaregi ibadah haji. Aga saba'na ipakanjaki atie? Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, Baitullah, rumah Allah. Makanya dari itu, engka laloki pakanjaki. Yang pertama ipakanjaki, sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadire, jamaah pengajian majelis taklim, ibu-ibu BKMT, jamaah Masjid Al-Fitrah, engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, adapun judul ceramah yang ingin saya paparkan pada kesempatan ini, makkeda engka dua passaleng parellu ipakanjaki narekko meloki menre tana mapaccingnge, iyanaritu dua tanah suci, Madinatul Munawwarah, Makkatul Mukarramah. Namun sebelumnya, jamaah pengajian, tinggal menghitung hari lagi, penanggalan 2022 Masehi akan berlalu dan kita akan memasuki tahun baru 2023 Masehi. Tapi perlu saya ingatkan bahwa tahun baru yang akan datang ini bukanlah kepunyaan kita. Jadi sekali lagi, tahun baru 2023 ini yang akan datang bukan kepunyaan kita. Tahun baru kita, yaitu penanggalan Hijriah, yang mana kita sudah peringati, yaitu pada bulan yang lalu, bulan 7, tanggal 30 bulan 7, pergantian Hijriah dari 1443 Hijriah, kita masuki sekarang 1444 Hijriah. Itulah tahun baru kita sebagai orang Islam. Hidayat, Al Ustaz Hidayat meminta maaf kepada rekannya. Wahai teman-temanku yang bukan Islam, mohon maaf, saya tidak bisa mengucapkan selamat hari Natal. Jadi ingat, tapodangi anakta. Kenapa kita dilarang mengucapkan hari Natal kepada non-Islam? Karena barang siapa yang mengucapkan selamat hari Natal, berarti ada tiga pengakuannya yang dibantah oleh Al-Quran. Pengakuan pertama, dia mengakui bahwa Isa itu anak Tuhan. Jadi hati-hati ki matu ye. Ya, de nawedding narekko engka sahabatta non-Islam, selamat hari Natal. Kapan kita mengucapkan, berarti kita mengakui tiga hal. Padahal ketiga hal ini dibantah oleh Al-Quran. Hal yang pertama, mengakui bahwa Isa itu anak Tuhan. Dibantah oleh Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kafara alladzina qalu innallaha tsalitsu tsalatsa. Artinya, kafirlah orang yang mengatakan bahwa Isa itu Trinitas dan Isa itu anak Tuhan. Yang kedua, kenapa kita dilarang mengucapkan selamat hari Natal kepada rekan kita non-Islam? Karena dia mengakui bahwa Isa itu lahir pada tanggal 25 Desember. Padahal yang sebetulnya Isa itu lahir pada bulan Juli. Umma salama pingki hadir. Nasaba wettunna mimmana Nabi Isa, mimmana Maryam. Jadi Maryam itu, Isa itu indokna Maryam, niga pale ambo'na Nabi Isa? Tidak ada. Umma salama pingki hadir. Dia berada di bawah pohon kurma. Purana mimmana madodong nyawai. Makkadai Puang Allah Ta'ala, "Pakei ritu karomai Maryam." Siseng ba nagettu makkui maddenna buana matasae. Padahal musim kurma itu, kalau di Saudi Arabia, bulan 7 dan bulan 8. Itulah akhirnya bahwa Nabi Isa itu lahir pada bulan 7, bulan 8. Yang ketiga, nigi-nigi tau mengucapkan selamat hari Natal, berarti dia mengakui bahwa Nabi Isa itu mati di palang salib. Umma salama pingki hadir, padahal ini dibantah oleh Al-Quran. Jamaah yang berbahagia, "Wa ma salabuhu," Mereka tidak membunuh. Walakin wa ma qataluhu, mereka tidak membunuhnya, wa ma salabuhu, mereka tidak menyalibnya, walakin suyyiba lahu, melainkan diutus orang yang sama parasnya, yang sama wajahnya dengan Nabi Isa. Siapakah itu? Yudas Iskariot. Umma selleng bingki hadir, jamaah pengajian engkena masih Puang Allah Ta'ala, jadi aja laloki gaga kacio-cio matu iye, narekko tasselle taungnge, pergantian tahun, membunyikan terompet, membakar lilin, membakar kembang api, de riga membakar, ya, mattunu manu, membakar ayam, bikinkan acara keluarga kita supaya dia tidak keluar bersama mereka untuk memperingati tahun baru tersebut, karena itu bukan kepunyaan kita. Umma selleng bingki hadir, jamaah kena masih Puang Allah Ta'ala, engka dua parellu ipakanjaki ibu bapa, lao ri sesena to engkae melo tunaikangngi ibadah umrah, yaregi ibadah haji. Aga saba'na ipakanjaki atie? Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, Baitullah, rumah Allah. Makanya dari itu, engka laloki pakanjaki. Yang pertama ipakanjaki, iyanaritu ipakanjaki niae. Engka to minre tana Mekka, niatnya semata-mata karena Allah. Engka to tau menre tana Mekka dengan niat yang lain. Nasaba aruai massilessureng, alelena mani baddenre Mekka, makkeda de nacocok ko tu menre Mekka iye. Apa wita narekko mabbissa penne tu ri bagiatta kasi idi de to mappakean. Maka berusahalah dia untuk naik Mekka. Niat seperti ini salah. Berniatlah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko meloki menre umrah, Ibu, Bapak sekalian, sibole-boleta sala sunna toba yolo. Nasaba meloki lokko tana mapaccingnge, ipaccingi topa atitta, ipaccingi aleta. Iyaro sala sunna toba ero sebaik-baiknya dilakukan delapan malam berturut-turut, umma selleng malebbingki hadir. Sesudah Isya, di mana dikerjakan Pak Ustaz? Di dalam kamar yang tertutup, umma selleng malebbingki hadir. Nasaba meloki sipabbicara Puang Allah Ta'ala, meloki tobakang manengngi sininna dosa-dosata, nappaki jokka lu tana mapaccing. Aga usalli'na? Usalli sunnatat taubat raka'ataini adaan lillahi ta'ala. Jadi salat sunat toba ibu ini diambil jama'na, salat sendirian. Perempuan sendirian dalam kamar, jam-jam 9, pura Isya, irita anakta pada matinro manenni, tamani dalam kamar, itutu kamar. Usalli sunnatat tauba raka'ataini adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Umma selleng malebbingki hadir. Aga panguppu'na Pak Ustaz? Surah Al-Fatihah. Alhamdu, pasanganna ayat kursi. Tapi iya masahoro'e, nasanre gurutta, iyanaritu surah An-Nazar. Iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, innahu kana tawwaba. Nah, ini yang banyak pakai. Nasaba nateppu alena, innahu kana tawwaba. Adampangi tobaki lao ri di Puang. Umma selleng malebbingki hadir, rakaat yang kedua, surah Al-Fatihah, pasanganna surah Al-Insyirah. Alam Nasyrah. Iko dulu tuli mapala ero Al-Ikhlas. Yang paling banyak pakai surah Al-Ikhlas. Apa iya surah Al-Ikhlas ye? Salah satunya surah Al-Quran tidak ada disebutkan dalam Al-Quran. Umma selleng malebbingki hadir. Jamaah kena masih Puang Allah Ta'ala, narekko to pura nero to tudang mattahayya. Takkala ingerrang, banyak kesalahan dalam salat, biasa iritai narekko massempajangngi, terutama ri sesena to mabbere sellengnge. Yang benar itu menurut fikih, di saat kita mengucapkan salam, pas kita berhadapan di depan, "Assalamualaikum warahmatullah." To gilinna. Engka to mabbere selleng napakedo maneng alilina. Yang benar menurut fikih, di sini kita mengucapkan, Ibu, "Assalamualaikum warahmatullah." Itu miri tu Bu Salengkai. Diri tamana koe. Di siga anu massempajang. Jadi okko ki, aja tama bicara, "Assalamualaikum." Wah, manenna tu koe. Di sini kita yang mengucapkan, "Assalamualaikum warahmatullah." Ini saya dilihat. Ini yang goyang. "Assalamualaikum warahmatullah." Kesalahan yang kedua yang banyak orang lakukan, napassamangi-mangi. "Assalamualaikum warahmatullah," lo kanang. Tappa namba toni aleng lo kanang. Tunggu imang ke kiri. Idi imang aja tu tametta. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Kesalahan selanjutnya. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Nulle kapa jamaah napitar de tu gaga de. Iko mabbere selleng lo kanang natimpa. "Assalamualaikum warahmatullah." Itu gaga. Ya. Maneng kita buka ro, maka de tukkai babana suruga. Lo kiri pale. Hah? Tidak ada alasan. Mapale tabuka to kiri, buka babana suruga? Tidak ada alas, tidak ada dalam Al-Quran. Umat sabingki hadir, itulah kesalahan apabila kita melakukan sholat. Kesalahan selanjutnya, takbiratul ihram. Allahu Akbar. Nah, bersedekap. Ada juga orang itu panjang. Allahu Akbar. Ya, bagi laki-laki, Allahu Akbar, pas di daun telinga. Jangan dirapatkan tangan. Umat sabingki hadir. Bersedekap. Ada orang bersedekap begini. Wih, mapparu tu macekke iri tu, iya. Masing-masing ada alasannya. Kenapa ada orang begini? Di sini ada jantung, gratis pemberian Allah. Kalau itu sudah berhenti, maka berhentilah nama kita, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada orang bersedekap, Allahu Akbar, ini yang mayoritas. Jaga isi perut, jangan sembarang isi. Halal, halal, halal napatamanang. Dega pabbissana nu harang kecuali api neraka. Yang paling banyak itu, Ibu, perut. Bagi perempuan, Allahu Akbar. Pas di depan Jabal Nur dengan Jabal Sur. Baru bersedekap. Bersedekap banyak macam. Ada yang begini, ada jantung yang siang malam gratis diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada perut. Kalau di Tanah Suci Mekah, Allahu Akbar, langsung lurus. Kalau pada zaman perang Rasulullah, Allahu Akbar, langsung ke samping. Ya, sekarang tidak ada. Selanjutnya, ya, jangan terlalu cepat. Kuro kampokku kulo, manangka mana tau mappari malessi paka. Dega tu mainnana. Aja na makapipa. Agi-agi na malessi, paccappuranna matu jang. Ya, patennangi mo muta, magitu pada mo tu kutu mabbaca Quran ketiasa wakaf. Wakaf itu tempat istirahat. Pada kutu massempajang tu ruku, sujud, pelan-pelan. Pakanjaki jo bacana, terutama bacaan doa di antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Iyo ri makki amoji kapa baca sujud de tu nasukku. Oh, Allah, Allah. Lessi paga. Mawatang apu ji poda bangsanani, samanna wita malessiki. Maka dia degere coba-cobai. Maka de tapalampalakki. Makkunri munri. Umasabbingki hadir. Idi tu makkunraiye narekko sala-salangi mangnge, apakah itu kesalahan gerakan? Tepuk tangan ki, Bu. Maneng kami massempajang asra lima rekang, yaregi massempajang loro tellu rekang, tepuk tangan. Itu si Qur'ane, subhanallah. Taselan itu, ri, agaro kesalahan. Itu si ko bacani mangnge, cukup dibetulkan dalam hati. Di antara 40 orang, engka nama pattuju, insya Allah mewakili ni jamaah yang berbahagia. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala, narekko to purana mabbere selleng massempajang toba, ipaggarengkenni limae, ipakkanreni leko danga-dangae, ipagengkenni millo toba ri Puang Allah Ta'ala dalam salat toba tadi. Engka 14 mi tobakeng. Karena pada jasmani ini ada tujuh sumber dosa. Dosana matae, dosana doccilie, dosana inge'e, dosana timue, dosana jari-jarie, dosana ajewe, dosana katauangnge, kemaluan. Laki-laki, perempuan, di mana kita laksanakan, Pak Ustaz? Di dalam kamar. Tassiddi dosa, ipattungkari istighfar. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Taddampengi dosana matakku, Puang. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, doccilikku, Puang. Astaghfirullahaladzim, ingekku, Puang, timukku, Puang, jari-jarikku, Puang, ajeku, Puang, dan selanjutnya. Sesudah itu, dosa lahiriah. 14, pitu toye. Pertama, latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sirri, latifatul haqqi, latifatul akhfa, latifatul nafsi, natisa, latifatul kullul jasad. Narekko pura mani lo to bareng ero, Bapak sekalian, selanjutnya, alhamdulillah, to purana massumpajang toba ri Puang Allah Ta'ala. Gerakan yang kedua yang harus kita perbaiki, iyanaritu ipakanjaki pangujue. Makanya itu nigi-nigi to makanja pangujunna, insya Allah makanjai matu lo lisu tu. Nah, dengan melaksanakan sholat safar. Iko to melo menre tana mapaccingnge, apalagi kalau suami istri, yalani tase'e, ipaddeppe ko seddeppe'na pintue, atau kenro ko ruangan tengah, aja na masuk na puraki massempajang safar, nappa sikajiji disappai. Masebbiki hadir, pada koro sere'na susah de bolae melo umrah we, alena me pattajeng. Makkeda tuli uppanna, uppanna na masalah panguju. Masalah totu matu lisu makkotongeng. Tapakanjaki laloi. Yang kedua yaitu salat safar. Aga tosi ritella salat safar? Yasengnge salat safar, salat perjalanan, salat allalengeng, narekko to melo na no pole ri bolae. Aga niatna, Pak Ustaz? Usolli sunnatas safar rakaataini adaan lillahi ta'ala. Ini boleh dikerjakan secara berjamaah. Boleh dikerjakan suami istri, boleh dikerjakan dengan sesama para jamaah umrah atau jamaah haji yang berangkat. Salat safar, salat allalengeng asenna. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala, narekko to purana massempajang sappareng, tonno'na pole bolae, iwicceng baratta dengan melangkahkan tiga kali kaki. Ya, engka tu biasa makkeda, "Eh, cengako jolo mite timpa lajakmu hi." Ajakna. Yang bagus itu diangkat kaki kanan, mengangkat kaki pertama, gilingngi makkue limunrie, ibaca laleng ati makkeda, "Eh, Puang, passalamai tollokkae." Nappa siakka si kaki kanan, kedua kalinya, "Passalamai tommonroe." Akkasi gajitta ketiga, passalamai, passalamaki lisu matu ku Puang. Itulah ketiga kaki, to menre'na ukiase otoe, jangan lupa baca doa. Naik kendaraan, bismillahi wa bismillahi majraha wa mursaha innaka lagafurur rahim. Ya, jokkani. Aja na tu mammekko-mekko, ku menre'ni otoe, iko napinrikeng itu lima, pinrikeng itu lima. Iko micawa-cawa to, itu micawa-cawa tokki. Pangkatonga tu melo tana Mekka, we, cannunnu. Masela gije agaga. Ya, tapassiddi atitta, umma selleng malebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Rata-rata sekarang itu, kalau kita naik umrah, langsung kita ke Madinatul Munawwarah. Di Madinah itu belum ada kegiatan, melainkan kita sholat di Masjid Nabawi. Berapa lamanya kita naik pesawat? 11 jam. Umma sebbingki hadir, 11 jam. Mappamula lapangan terbang Hasanuddin Makassar sampai Madinah. Umma sebbingki hadir, lettu'ni Madinah, umma sebbingki hadir, eganna tu bacaan, engka lebbi 40 bacaan tu ya dante, tapi yang wajib kita kuasai, yang wajib kita hafal, yaitu kalimat talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wal ni'mata laka wal mulk, la syarika lak. Kapan dibaca itu, Pak Ustaz? Pada waktu kita tawaf. Umma sebbingki hadir, yaccenneri Ka'bae. Baru kita sholat di Masjid Nabawi, okkoniro monro kiburu'na Nabi Muhammad di bawah kubah hijau. Kalau kita sudah lihat kubah hijau, ya, makkeda itu pembimbing keni. Nabitta ku ri laleng kiburu ero, sibawa sahabatna Abu Bakar As-Siddiq, sibawa Umar bin Khattab, ipuada makkeda, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nabi Allah." Berkata-katalah hati, "Ya Rasulullah, kami datang dari negeri yang sangat jauh, ya Rasulullah. Kami datang membawa banyak sekali dosa, ya Rasulullah. Boleh tak engkau, ya Rasulullah, minta tolongkan kepada Allah agar supaya diampunkan dosa kami, dosa pasangan kami, dosa ibu-ibu kami, bapak kami, dosa guru-guru kami. Jadikan anak-anak kami, ya Rasulullah, jadi anak, Allahumma faqqihna fid din, matturu okko tulu pajajianna, matturu okko agamana Puang Allah Ta'ala. Millu tulung okko Nabi Muhammad, barekkuammengngi nalolongeng ko Puang Allah Ta'ala. Umma salma bingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Setelahnya itu, sekitar 4 malam atau 5 malam kita bermalam di Madinatul Munawwarah. Maka pembimbing akan mengatakan, "Hari ini kita akan berkunjung atau berangkat ke tanah suci Mekah." Dio ihram ni tauwe. Mappake ihram ni. Wettunna nato jokka tulo tanah Mekah, engka siddi gua. Ya, najellokengngi pembimbing kereng keriase, yaseng Jabal Sur. Engka tu yaseng Jabal Sur, engka tu yaseng Jabal Nur, engka to ritella Gua Hira, engka to ritella Jabal Rahmah. Semua itu berada di dua tanah suci, Mekah dan Madinah. Iro Jabal Sur, onroanna Nabi Muhammad massobbu, wettunna berhasil dakwahnya. Wettu ero Nabitta berpengaruh pada umur 53 tahun Nabi Muhammad. Makkeda kapire e manrasaki iye. Narekko turi maddakwah Nabi Muhammad e, mammatattama maneng tu selleng, maka dipanggillah Rasulullah. "Eh Muhammad, maga musedding kumpappaja itu dakwamu tu? Aga muacinnai? Meloko pangka walekko, meloko makkunrai cantik walekko?" Aga naseng Nabi Muhammad tuere, "Walaupun kamu letakkan bulan di tangan kiriku, matahari di tangan kananku, dakwah ini takkan pernah saya hentikan." Karena Nabitta, madde kapire e. Makkeda atinna kapire e manrasaki iye. De namelo yaja Nabi Muhammad kompromi. Makkedai punggawana kapire e, "Kalau begitu, karena Nabi Muhammad tidak mau diajak, maka kita tidak mau dirangkul, maka langkah kedua kita pukul Muhammad." Wettu ero, 53 taung umuru Nabi Muhammad okkoro. Makkeda pekkoni, makkedai jolo to rapa naseng, pasipulu manengngi jolo kafir Quraisy. Aga kira-kira makanja? Engka siddi kafir piri lima nakkeda pakku carana. Itu Nabi Muhammad tu rippungngi, isiu limanna ajena, diasingkan di tempat yang jauh, de naleng anre siba inung, barekkuammengngi matei. Makkedai punggawana kapere e, "De nacoco itu usulammu tu. Keluargana Muhammad banyak yang berpengaruh." Maka rapat lanjut. Makkeda aga makanja? Makkeda, "Oh, yassioreng Nabi Muhammad, okko tona Ka'bah e." Makkedai, "De to nacoco itu usulammu. Amurena Nabi Muhammad pajaga Ka'bah okkoro." Maka rapat dihentikan. Nah, setelah rapat kedua, maka langsung punggawana pimpinan sidang mengusulkan, makkeda, "Engka usulakku iyae." Makkeda apa pimpinan sidang? Kita ambil masing-masing pimpinan kabilah suku yang jago pedang, ero makanjai pakkalianna untuk munuh Muhammad. Narekko mateni matu Muhammad, de naga to isappa. Apa engka maneng perwakilanna dari suku ini, dari suku ini, maka terkumpullah 40 orang jago pedang. Ipodanna keri, nigi-nigi to mulle lettu ulunna Nabi Muhammad, akan mendapat beberapa hadiah. Ipenre topi pangkatna, beberapa keping emas. Maka umma selleng malebbingki hadir, maka terjadilah pengepungan pada malam itu. Ikeppungi bolana Nabi Muhammad, 40 tau, pura maneng rampu peddangnge, jago peddang. Siapa yang menemani Rasulullah pada waktu itu? Ali bin Abi Thalib. Masih remaja. Tapi Nabitta nisseng, makkeda melo yuni ro wennie nisseng podangngi Jibril. Rupanya Jibril, waktu orang kafir rapat itu dia menyedap. Makkeda, "Muhammad, hati-hati ko. Melo ko tu likeppu bolamu matu penni." Makkedani Nabi Muhammad, "Ali, tette 10 ni dua wenni." Makkeda Ali, "Melo mogoro musedding selleka matinro, okkonro attinroku." "Kenapa ya Rasulullah?" Keda engka tu nasiawa he, kapere e 40. Makkeda Ali, "Sami'na wa ata'na." Uwangkalingai parentamu, e surona Puang Allah Ta'ala, uturuki parentana surona Puang Allah Ta'ala. Coba bayangkan Ali pada waktu itu masih remaja, menggantikan Nabi tidur di tempat tidurnya, berarti menggantikan Nabi Muhammad meninggal dunia. Tapi Ali sedikit pun takutnya tidak ada. Naselleni, makkeda Ali, "Selleka matinro ko salimukku ye." Menre'ni Ali. Wettunna Nabi Muhammad melo messu, makkedai Ali bin Abi Thalib, "Ya Rasulullah, keki millau, nunuki tu kapere e." Makkeda, "Ko bawang tu tennang." Umma selleng malebbingki hadir, massu Nabi Muhammad. Narapi'na pintunna cuku'i karemmo kesse. Nappa nabaca potongan surah Yasin. "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Nampora kessi'e, 40 orang jago pedang, pedang sudah terhunus, langsung mana capello manyameng tinrona. Makkeda andi gurutta, wedding yala iye pakeang salama lao ri sesena ibu-ibu e. Biasa ladde tu ibu narekko poloki mala dui ko bangnge, apakah itu mau dipakai menre umrah, mau dipakai mappabotting 15 juta, ipake ri ibu, yala ro dui ero, ipatama lamarie, iparapai matatta, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Insyaallah. Sininna tu engkae manniat salah, melo male duita, mapettang pakkitanna, ipapattangi Puang Allah Ta'ala. Aja tosi nasipi tu yolo. De' tona to mahelling. Makkeda ucocok ni. Meni baca, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda." Tena cocok, nappaki mabela, napuni menni pacalli'na polisie, ipalengkai jolo surat-suratna motoro'ta, ahellekki, nappa ibaca wa ja'alna. Paling natingka bang makkeda. Umma selleng malebbingki hadir. Lolos Nabi Muhammad. Di mana Nabi Muhammad berjalan pertama? Loi bolana sahabatna ritella Abu Bakar As-Siddiq. Bolana Abu Bakar As-Siddiq, narekko loki Mekkah, loki umrah, igi selle asenna Hotel Hilton. Iko tabaca ro Hotel Hilton, oh, iyana naseng paccarame bolana Abu Bakar As-Siddiq. Makkeda Abu Bakar As-Siddiq, "Ya Rasulullah, kegaki melo makkutang benni?" Makkeda, "Saya mau berhijrah, meninggalkan tanah Mekkah." Makkeda, "Magi Muhammad? Mitauko kapere?" Makkeda, "Cedde puttauko kapere, degaga. Parentana Puang Allah Ta'ala." Makkeda Abu Bakarang, "Narekko makkoitu pale, saya setia untuk menemani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Jokkani, iyatoro Abu Bakar Siddiq, engka ana'na ritella Asma, engka nenena. Makkeda, "Kega melo abbamuro?" Makkeda, "Mega ri malekka dapureng, nasalai tana Mekka melo Madinah." Makkeda, "Engka muga waramparang nasalaikko abbamu?" Iyatoro Asma, nasaba ero nenena kasi buta rape, male Asma kompe-kompe, nappa mala karikil, napatama lale ro karese, napakesseni nenena kadang ka nenehe. Alhamdulillah. Makkeda nenena, "Boe, alhamdulillah." Naseng ulaweng. Padahal detto na makkeda Asma engka naseng ulaweng, mala bammi karonto rese-rese, nappa rikompe ro karikil, napakesseni nenena, napa nenena kasi buta rape. Makkeda, "Alhamdulillah." Jokkani. Kemana Rasulullah melangkah? Dia melangkah ke Jabal Sur, iyana upodakki. Tempo kulo umrah siba emma'na e, makkapodangi pembimbingnge, kira-kira siajjangngi nappaki menre coppo'na Jabal Sur. Makkeda 2 jam, Pak Ustaz, macinnaki menre. Kade aja nakapa. Maka tanre. Makkeda iro riaseng Pak Ustaz Yasir Maputewe, tau maneng iro menre tu karo. 2 jam perjalanan. Itu si jarakna seddi biasa ro Mekah sibawa Madinah, dari Madinah ke Mekah samanna seddi pole Sidrap ke Palopo. Ya, nasaba pura loro to jokka, iya mana to lettu sitangana 11 wenni. Umma selleng bingki hadir. Langsung kita berpakaian tawaf. Rasulullah langsung menuju ke Lembah Sur bersama dengan Abu Bakar As-Siddiq. Tattimpa siangnge, talinga mana kapirenangnge 40 tauwe. Makkeda manrasani, sijalo-jalo niko kapa tore kessi mataku. Makkedai laba Nabi Muhammad. Makkeda, "Di, di, di. Ketunasang aja nacolongi lalangnge. Panggil itu Alagojo yang jago tebas." Makkeda siddi gettengngi salimu'na, siddi tappa wette alunna. Natalitta ulunna. Igattani salimu'e. Makkeda, "Salah tau kue. Tana Nabi Muhammad e. Ali." Makkeda Ali, "Kega lo Nabi Muhammad?" Makkeda, "Sipunakku matinro koe, de nengka wita Nabi Muhammad." Ibu, oh Ibu, itu ko jiga tu matinro. Iyana yasengnge belle-belle patuo. Nasaba mega tu makka tu makkukke mabbelle we tania apa tu. Belle-belle tonga tania belle-belle patuo. Yapo Ali mabbelle na belle kapere, belle-belle patuo, mabbelle supaya tuo Nabi Muhammad. Siaga mubalukengngi? Makkeda 7000, makkedai 5000, makkeda, "Amo modala'na de' tu nadapi'i." Labe madde pangellie makkeda, "Eh, made mubalu? Nadapi modala'na ro." Makkeda belle-belle patuo. Bangsanana, tania belle-belle patuo. Nasaba nadapi modala'na de'pa nabalu. Iku ilellungngi tauwe, makkeda kello yanu. Irita tu masuk bokko munrina Masjid Al-Fitra, ibalo kada sipunakku ko munrina engka witai. Iya riaseng balle-balle patuo, mabballeki supaya salama i tauwe. Jokkani kapire'e mallellung, nasaba itu ko Saudi Arabia, tana kessi, nita bate kajena Abu Bakar As-Siddiq sibawa Nabi Muhammad. Natuttung, engka manaha pakkampi bembe jago to otakna. Asenna ro pakkampi bembe Amir bin Fuhairah. Pura maneng narimpa bembe'na. Napujja-pujja maneng ero nang ero bate kajena Nabi Muhammad. Sehingga orang kafir kehilangan jejak. Umma selleng bingki hadir. Lettu yokko ro babangnge Nabi Muhammad sibawa Abu Bakar Siddiq. Makkeda Abu Bakar Siddiq, "Ya Rasulullah, aja sana jolo totama guae." Kenapa Abu Bakar? Appessangi jolo nasi appaccingi. Engka gamma kalajengking laleng, engka gamma ula napittokki. Kanja'na sahabat ko makkui. Ya makkukue kapang idi sahabat tadi ga tama bawanno. Napitto tokko tukang kaula. Abu Bakar de, najo tama suro Puang Allah Ta'ala, upaccingi maneng, pura maneng paccingi. Carega goro nateppa, aga napake teppa Abu Bakar, sarubanna nasope-sope, nappa nalapakeng, nalapa, nalapa, tasiddi-siddi, akhirnya tallapa, mapaccing, tudani Abu Bakar mappalisojo, nobbi Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, silakan masuk." Iya toara Nabitta, bayangkan ni, 2 jam perjalanan tuttuka menre. Boy langsung liu okko panna Abu Bakar As-Siddiq. Tappa manyameng tinrona. Mamma tinrona. Mangerro kasi Nabitta matinro. Takko engka mana siddi goro nita Abu Bakar kare manrasani. Iya mana ko engka ula okkoro massu napittu Nabi Muhammad. Manrasa. Desi natenna nyawana. Melo ka moto, we, nyaman to paga tinro Nabitta. Terpaksa Abu Bakar bergesek, bergesek sedikit demi sedikit. Nadapi palla kajina koro. Natutu. Tennani nyawana Abu Bakar. We, apa yang dia prediksi? Makkeda engka matu ula koro, engka tongeng mana ula langsung napitto ajena Abu Bakar. We, Abu Bakar. Suara dia bisa tahan, tidak mendengarkan suara menangis dengan cara menggigit bibirnya. Tetapi air mata tidak bisa dia tahan. Jatuhlah air matanya Abu Bakar. Okko pilina Nabi Muhammad. Makkeda Muhammad, "Abu Bakar, bosiwi." Makkeda, "We, tania bosi surona Puang Allah Ta'ala, napitto ka ula." Makkeda Nabi Muhammad, "La takhafu wa la tahzanu, innallaha ma'ana." Makkeda Nabi Muhammad, "Abu Bakreng, aja mitau, aja muterri, sibawaki Puang Allah Ta'ala." Makkeda Abu Bakar laleng atinna, "We, surona Puang Allah Ta'ala. Narekko Abu Bakar mate, Abu Bakar mi mate. Tapi narekko Nabi Muhammad mate, mate nabinna Puang Allah Ta'ala. De'na ga sabarkangngi selleng." Makkeda Nabitta, "La takhafu wa la tahzanu, innallaha ma'ana." Aja mitau Bakreng. Sibawaki Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "We, de'ga siwitau, napitto ka ula." Nappitangngi ajena Abu Bakar, we, malotong. Langsung Nabitta najappi. Aga napake jappi? Surah Al-Fatihah. Nappa nammiccu. Tuh. We, langsung spontan berhenti. Jadi engka to tu biasa makkeda, "Ah, majjappi bid'ah. Bid'ah." Buka-buka sejarah hijrah Rasulullah. Niga tu pertama majjappi? Nabi Muhammad. Niga tu najappi? Abu Bakar. Aga napake majjappi? Surah Al-Fatihah. Nasaba sininna tu akorangnge, Bu, pajjappi maneng. Apa yang kita niatkan semua. Agi-agi mettukang laleng ati. Akorang itu 30 juz, 114 surah, 6660 ayat. Siaga hurupu'na? 1.027.000 hurupu. Narekko de tu mateppe, bilanni matu ku lisu ku bolata. 1.027.000 hurupu. Ipammulai dengan huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim. Diakhiri dengan huruf sin. Minal jinnati wan nas. Narekko pasisambungi ba siba sin, ba'ats. Artinya sempurna. Sukku. Apa engka to tu makkeda, engka mopa je korang 10 jusu nasubbu tau, niga to messubbui. Sedangkan itu 30 juz, de mulle baca maneng. Labbireng kapang mita HP, megangngi mita HP na mangaji. Jadi sisa pi ngarra upakkoli, Bu, akorang itu 30 jusu, 114 surah, 6666 ayat, 1.027.000 hurupu, ipammulai dengan huruf ba, diakhiri dengan huruf sin. Narekko paisambungi ba siba sin, ba'ats, artinya sempurna. Jamaah yang berbahagia, jokkani Nabitta nasalaini Gua Hira. Aga passalami Nabi Muhammad? Iyanaritu janga-janga. Itu ko loki Mekah, samanna makkeda tu okkoe Saudi Arabia, "Terima kasih janga-janga mupassalamai Nabi Muhammad." Nasaba pas engka kapere metto doki ro Gua Zur, Jabal Zur, langsung iro janga-jange mattello nabolloangi tellona. Tapi engkami tu sipa'na janga-jange massipa setang. Ya, aja lalo tagere ku sideppeni sibawanna. Uppanna-uppanna tagere lennye mana sibawanna tu. Tapi engka tu tu sipa'na janga-jangae massipa malaika. Nah, itu malaika janga-jangae narekko poli massappa dalle, massappa anre, narekko matinro manenni anakna, makkedani komba'na, "Ruttu, ruttu, ruttu." Kodena, Ibu, kalau dia mau berhubungan kelamin antara jantan dan betina. Nah, sipa'na tu janga-jangae. Iko makkedani lainna ruttu, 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 makkeda toni lainna ruttu, ruttu, ruttu. Berhubungan kelamin. Kanja'na tu janga-jangae. Jaji matu narekko lisuki bolata, Ibu, Bapak, iko makkedani bapak e ruttu, makkeda aga ruttu, menre bandera Jepang. Ah, ngerti tokki cedde. Biasa tu tu makkeda magiro Nabitta biasa tu nahijrah. De nakkanyareng, namalessi nyarengnge. Magi nama unta? Ah, yang pertama alasannya, nasaba itu untae matanre allonna, jauh dari hawa panas pasir. Iyatu untae tidak terbelah kakinya. Iyapa tu ko anyareng, tappu itu makku kanukunna. Tapi kalau unta tidak, langsung rata, seperti besi baja. Engka to tu sipa'na untae makalelleng. Ah. Nigi-nigi tau berhubungan kelamin untae, nalo nyili'i. Nita rikenna berhubungan ero untaero, liwa siri tu. Maperri de nalellukko. Iko de nadapi ko essoe, sangadipi. Iyapa napaja sappa ko narekko pura karuntu. Onro siri'na tu itu unta itu, pirite berhubungan antara laki-laki dengan betina. Masebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala, lolosni Nabi Muhammad. Pertama, Umma Salma bingki hadir, nadapi'ni Saniyatul Wada. Engka manenni pakkampongnge majjempu, makkedae, ettanani tajangi tellae Nabi Muhammad. Tapi dini sabidakeng wettuero. Makkeda kegana je ukku yaseng Nabi Muhammad e, apa dua tau. Makaretta maneng je. Terpaksa Abu Bakar langsung naludu serobanna, nacino-cinongi Nabi Muhammad. Makkeda, "Oh, iyana Nabi." Luppa'ni Pak Desa. Makkeda, "Ya Rasulullah, okkoni bolaku lo mabbenni." Makkeda camae, "Ade'na cocok okko bolamu. Iya tosi tu matanre pangkakku." Makkeda bendaharana camae, "Okko tosi su bolaku, iya tosi mapparakadui." Makkedai Nabi Muhammad, "Terima kasih, engka manekko tu maddappaika e. Demi keadilan, appessanni naseng appessang untaku. Okko manenno munri namakkacio. Kenro-kenroi matu leppang untaku, nigi-nigi matu yolo bola nurri leppang, okko tona tu leppang mabbenni." Accana paka Nabi Muhammad. Engka manenni to Madinah maccinrola dengan melakukan satu lagu yel-yel. Tala'al badru alaina min saniyatil wada, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da. Weh, leppang mani runtairo. Selamat datang ya Rasulullah, Nabi pembawa kebenaran. Engka maneng ro makkelong, idi tiro ta'al badru alena, Pak. Amo tasappa penciptana tu, makkeda niga tu ciptakangngi elongnge, degaga tu. Langsung spontan keluar dari mulut orang-orang Madinah menyanyikan lagu itu, wettunna naccinrolai untae. Weh, takko leppang mani koro untae mallekku tanah kosong. Makkeda maneng pakkampongnge, "Weh, sala dennuanni iye. Degaga bola natuju, manengka leppang koro." Weh, takko engka mana anak-anak orani lari. Ritella Suhaili, "Terima kasih ya Rasulullah. Tanaku nasengngero nonroi untae mabbenni. Ambillah ya Rasulullah, gratis. Iyana naseng to biu-biu, salah satu warisan orang tua saya, itulah sebidang tanah." Makkedai Abu Bakkareng, "Aja'na naseng mabbere bawangngi, nasaba ero bawang waramparammu teppuni, kanasa ulaweng utiwi, siakkompi ubawa ulaweng." Nasaba wettu ero wettunna Nabitta hijrah, dega kala sogi tokko Mekka ritella Abu Bakar As-Siddiq. Makkeda Suhaili, "De naseng lo balu'i. Takkale pura abbereng, cicang mappau." Iyanatu nonroi mabbangun Nabi Muhammad. Bangunan yang pertama sekali dibangun Rasulullah, Masjid Quba. Masjid pertama di dunia. Itu koloki Mekka, koloki umrah, makkeda itu pembimbingnge, "Cepat-cepatki lo majjenni, tamaki massumpajang sunna." Nigi-nigi tu massumpajang sunna dua rakaat ki laleng masjid Nabi Muhammad, mallolongi appalang ciceng menre umrah. Oi, tapi naseng tu liemi tu menne. Aja tami tamassempajang. Ya, biasa jamaah umrah, bu, kalitti-litti. Biasa mappammula munri lettu ka mimbarna yolo, massumpajang tuttu, uita bajjakku depa. Siaga pala umrah. Itulah masjid yang pertama sekali dibangun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asenna Masjid Quba. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Man bana masjidan banallahu baitan fil jannah. Nigi-nigi to bangungi masjid ku lino, ribangungengngi bola ri suruga. Demikianlah apa yang saya sempat bawakan. Mudah-mudahan engka laloki pakanjaki niatta, narekko meloki menre tana mapaccingnge, nasaba intinya tanah suci Makkatul Mukarramah dan Madinatul Munawwarah adalah tempat suci. Hati yang suci harus sampai di situ. Terima kasih banyak atas kesempatan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Minallahi musta'an walaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi. wabarakatuh.